de sauveur. Aucun autre Dieu n'est comme toi. Quiconque ne renonce pas à tout ce qu'il possède, pourrait-il entrer dans mon royaume? L'esclave est le roi, la parabole de ton illusion de faire partie de mon royaume, dit le Seigneur. Ésaïe 47, verset 8. Maintenant donc, écoute ceci, toi, voluptueuse, qui habites avec assurance, et qui dis en ton cœur, c'est moi, et il n'y en a pas d'autre que moi. Je ne deviendrai pas veuve, et je ne saurai pas ce que c'est que d'être privée d'enfant. Et tu t'es confié dans ta méchanceté, et tu disais, personne ne me voit. Ta sagesse et ta connaissance t'ont perverti. Et tu disais dans ton cœur, c'est moi, et il n'y en a pas d'autre que moi. C'est pourquoi le malheur viendra sur toi, sans que tu en connaisses l'aurore. Le désastre qui tombera sur toi sera tel que tu ne pourras pas l'apaiser. La dévastation viendra sur toi soudainement, sans que tu t'en aperçoives. Il n'y a personne pour te sauver. 1. Le roi. Il était une fois un esclave et un roi. Le roi était bon et attentionné. C'était un roi qui aimait l'esclave comme son fils, bien que celui-ci ne soit pas de son royaume. Si ce roi était un bon roi, et si le royaume de ce bon roi était un bon royaume, ce n'était pas parce que ce bon roi avait un amour de roi, comme un amour aveugle et béat, ou comme un amour pour des esclaves, quitte à les prendre pour des rois, mais c'était parce que ce bon roi aimait sa justice, la justice de son royaume, sa justice à lui, lui le bon roi. C'est pourquoi ce royaume était un bon royaume, un royaume où l'amour est roi, car le cœur et l'amour du bon roi étaient protégés et couverts par la justice du roi, comme la cuirasse qui protège et qui couvre un soldat. Il arriva un jour que le bon roi, étant plein d'amour, projeta de faire entrer l'esclave dans son royaume d'amour. « Comment ferai-je » se dit le bon roi. Il arriva qu'un sage conseilla le bon roi et lui dit « Ô bon roi, ton royaume est le royaume de l'amour. Comment deviendrait-il le royaume des esclaves ? Voici ce que tu feras. Considère ta justice comme étant au-dessus de ton amour, afin de rendre ton cœur intransigeant sur les critères d'entrée des fils de ton royaume. Ne sois donc pas un roi aveugle sur le sujet du cœur de tes sujets, car le sujet de ton cœur fonde en vérité le cœur de ton royaume. L'amour doit être roi, mais tu n'admettras pas ceux dont le cœur n'est pas tout entier, livré et soumis au cœur du roi, à ton cœur à toi, ô toi, le bon roi. Le respect de ce critère te permettra de conserver la gloire de ton royaume sans la rabaisser à la gloire factice et trompeuse de ces esclaves-là, ceux qui sont encore asservis au faux roi, le roi de leur esclavage, celui qui est ton ennemi, celui qui est sorti de toi car il n'était pas digne de toi. Cet ennemi-là est le véritable ennemi de ton royaume, car c'est lui qui conduit ses esclaves dans la tromperie, dans le mensonge et dans l'illusion, en leur laissant croire qu'ils sont déjà des fils de roi, qu'ils sont déjà dans ton royaume, alors qu'ils n'y sont encore pas. Et tandis qu'ils demeurent encore des esclaves, tous remplis dans leur cœur de vices et de meurtres, de tromperie et de fraude, de ruse et de malice, allant même jusqu'à croire qu'ils te tromperont toi-même, toi le bon roi, toi qui n'as d'autre modèle que toi, ta justice et ton droit. 2. L'esclave. Le roi écouta le conseil du sage, puis rencontra un jour l'esclave qu'il aimait. « M'aimes-tu » demanda-t-il à l'esclave. « Oui, je t'aime et je t'adore » répondit aussitôt l'esclave au roi. « Moi aussi, je t'aime, mais je ne trouve pas que tu m'aimes et que tu m'adores » répondit le roi, « car je vois en réalité que tu sers un autre roi. »« Comment cela ?» répondit l'esclave. « Si tu m'aimes vraiment, ne m'aimeras-tu pas plus que ton faux roi, plus que toi-même et plus que ces plaisirs du monde que je vois en toi, dans ton cœur, ceux que j'ai placés dans ton monde, comme j'avais placé l'arbre de l'obéissance et de la révolte dans le jardin de tes parents Adam et Cava. »« Mais je t'aime, répondit l'esclave. »« Alors prouve-le-moi, répondit le roi. »« Comment ?» répondit l'esclave. « Comment ne le sais-tu pas ?» répondit le roi. « J'ai pris la peine d'écrire tant de choses pour toi,
pourquoi ne les lis-tu pas ? Je connais ta parole, répondit l'esclave. Si tu connaissais ma parole, tu ne serais plus esclave, répondit le roi. Je ne comprends pas, dit l'esclave. J'ai prononcé et déclaré les paroles qui m'ont libéré du faux roi, et je te sers déjà, c'est cela que je crois. Non, tu crois comprendre, et tu crois servir, répondit le roi. Mais je vois ton cœur, et toi pas. Alors, arrête de croire ta raison, et parle à ton cœur, qui ne se soumet pas à moi, car c'est lui qui reste attaché au monde du trépas. 3. Le cœur. Ton cœur n'est pas à moi, et tant que cela ne cessera pas, tu n'auras pas ta place chez moi. Ne te fie pas à ta compréhension, parce que c'est moi qui donne la compréhension. Alors arrête de prétendre et arrête de vouloir m'apprendre, arrête de vouloir être le roi à ma place, et commence à te soumettre pour de bon. Brise ton cœur, brise ta vie, brise ton orgueil, et montre-moi que tu renonces vraiment au faux plaisir de ce monde, afin de gagner mon cœur à moi. Montre-moi ces choses, mets-les devant mes yeux, prouve-moi que tu m'aimes. Alors je pourrai te voir et te croire, alors je serai touché, moi aussi, dans mon cœur, à cause de ton cœur, et c'est alors que je te changerai, toi, et que je te libérerai moi-même, afin que tu ne sois plus un esclave, mais que tu deviennes un fils de ton roi, un fils de mon royaume, un enfant de mon amour, cet amour-là qui m'a fait moi-même mourir pour toi. Toi, tu me sers à ta façon, mais ta religion ne m'intéresse pas. Tes simagrées, tes prières me laissent indifférent, ton autosatisfaction me déplaît, et ta supériorité m'indispose. Si tu refuses de t'humilier devant moi, alors reste dans ta révolte et continue de servir ton faux roi, le roi de ton esclavage, le roi de ta révolte, le roi de ta mort, le roi de ta perdition. Alors, crie « Vive le roi !» et meurs, mais ce sera sans moi, car mon royaume à moi est saint, et aucun voleur-menteur n'entrera jamais ici. Car ici, le roi, c'est moi, et pas toi. Mon cœur n'est pas à vendre, mais j'ai déjà payé très cher pour racheter le tien. Alors, reviens à moi et soumets-toi à ma loi. Sinon, je serai sans pitié pour toi, comme je serai sans pitié pour le faux roi. Le roi, c'est moi, et c'est moi qui fais la loi. Alors, soumets-toi à moi. Car celui qui veut sauver son âme la perdra, mais quiconque perdra son âme pour l'amour de moi la trouvera. Le Mashiach Yehoshua, lequel étant en forme d'Élohim, n'a pas regardé son égalité avec Elohim comme une proie à saisir. Cependant, il s'est vidé de lui-même en prenant la forme d'esclave, en devenant semblable aux humains, et reconnu à son apparence comme un être humain, il s'est abaissé lui-même en se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. Ainsi donc, quiconque d'entre vous ne renonce pas à tout ce qu'il possède ne peut être mon disciple. Matthieu 16, verset 25, Philippiens 2, verset 5 à 8, Luc 14, verset 33. Amen. Quiconque ne renonce pas à tout ce qu'il possède pourrait-il entrer dans mon royaume? L'esclave et le roi, la parabole de ton illusion de faire partie de mon royaume, dit le Seigneur. De mon royaume, dit le Seigneur. Ce bon roi aimait sa justice. C'est pourquoi ce royaume était un bon royaume. Un royaume où l'amour est roi. Où l'amour est roi. Dieu souverain. Le roi rencontra un jour l'esclave qu'il aimait. Ton cœur n'est pas à moi, et tant que cela ne cessera pas, tu n'auras pas ta place chez moi. Tu n'auras pas ta place chez moi. Montre-moi que tu renonces vraiment au faux plaisir de ce monde, afin de gagner mon cœur à moi. Et c'est alors que je te changerai, toi, et que je te libérerai moi-même, afin que tu ne sois plus un esclave, mais que tu deviennes un fils de mon royaume, un fils de mon royaume. Nous t'apportons nos hommages. Nous t'apportons nos
Aucun autre Dieu n'est comme toi. À toi la puissance, l'honneur et la gloire. Reçois l'adoration, Dieu des nations. Mon cœur n'est pas à vendre, mais j'ai déjà payé très cher pour racheter le tien. Alors reviens à moi et soumets-toi à ma loi. Et sinon, je serai sans pitié pour toi, comme je serai sans pitié pour le faux roi. Pitié pour le faux roi. Dieu des nations, Seigneur des langues et des peuples. Dieu des nations, Seigneur des langues et des peuples. Dieu des nations, Seigneur des langues et des peuples. Dieu des nations. Car celui qui veut sauver son âme la perdra, mais quiconque perdra son âme pour l'amour de moi, le Mashiach Yehoshua la trouvera. Quiconque d'entre vous ne renonce pas à tout ce qu'il possède ne peut être mon disciple. Maître du temps, Emmanuel, Dieu souverain, le Tout-Puissant. Maître du temps, Emmanuel, le souverain, Dieu Tout-Puissant, nous t'apportons nos hommages. Nous t'apportons nos hommages. Maître du temps, Emmanuel, Dieu souverain, le Tout-Puissant. Maître du temps, Emmanuel, Dieu souverain, le Tout-Puissant, nous t'apportons